Bibi Usharani Debbarmani Mungwi Scotty Nahar mani Yagolo Tbk Kwmajak Biswamani Debbarma Bibi Usharani Debbarma lukurokno kok kwcharka je Biswamani Debbarma no Nugwi tongkhai bono Sahor na Bagwi tabuk belai no jungjalo kulaijak Bibi Usharani Debbarma nogo phaiye Scotty ni installment chanjaka Bibi Usharani Debbarma ang tin media rong dongma karon kha ani kaisa problem ni bagui ang marin kha tam beri problem ka ni menai an Mungwi Scotty namani ang bagui taba ano Scotty ni finance borok showroom borano angko bejar khai tongo rang ni bagui rang ni bagui 2 mas ka menai rang suya mon bagui 2 mas khata hingkai ni menai tabuk khai nogo kori de bono tam nogo kurang boy konte mo maliya boro thanga babukha boro thanga siang bufuru no hate nok ni kamamani te bufuru Scotty Nahar kapki sakhna Scotty ingkai September ni 28 tarik namani 2023 ni September ni maso 2023 ni September maso Scotty Nahar mani September ni 28 tarik tabuk to April maso le tong prai 7 mas running chori tong okay Scotty Nahar wei koidin nogor ko tongkha nogo bisi nogo mas kaisa rok sitongna mas kaisa ki kaini dok ngentai tongniya bor thangka babo no ngena bong ko dara sonor thangka korbogo dara sonor thangu angko dara bai hinjaga bo thangta Scotty ni rang sunani hin dara bai laba ra phaidi ni sawoi acha abar pore kha amon pore khai bo sui ro ka 3 mas mane loan sui ro ka ta 3 mas bai ni kam pore khate bo sulia 2 mas tabuk ngangke neng tamonai je angke tabung nayo bono jara Nugwi tongnai rok kisa romoi ton nangthung angkai tai bin photo bori rinai mane an number bori nai o jaga an number rok kurung nangthung je nungnai rok tabuk khe bo je mane je jaga thangmani ni dara soni nogo o jaga o bo kurikha kurikha ono jaga o thangpai kata Scotty bo tlangi thango Scotty bo bin logi no Scotty bo Scotty khai ni Mungwi Nahar mani Scotty kan Mungwi namani tabuk finance ni borok khai ni no phaida hata miya haijak koibar phaika koiba ta haya miya ekbar haika hanga kai o waisa porogo bo sasu gano ko 5 tarik simi 1 tarik simi kan to phana ang mane rang ni men bo gang kuno man de dok nong singyang ke bo sawu de di nei rang phori mano de di sata rang phori mano de di kang de di kha 5 tarik go nei bongno tabuk nini thanikai sunani moto nini kun gure ang sunani tabuk nogoro khetam rokhlai manai ang mane kamrong buni kamrong makha kam khayo am haike choli tongta ni no khe sa tong ano kang an bu sabai kniyo tongu tei nini ama babu songroke ama baba yang tong ya tong phona ama babu ai hasalta no mane kobung na musungo an jara an munai no Nugwi tongnai dong kisa no contact number kurung nang thung tai photo bo ri nai o photo Nugwi tongnai kisa sanang thung Nugwi tongnai dok tai an number bo contact kurung nang thung